D'Précoce an d'Spillschoulschüler aus dem Lallenger Däich an dem Aerodrom hunn en Zirkus opgefouert. Wéi eng Konschtstécker den Zirkus Koppla Bums fäerdeg bruet huet, weist Iech d'Tammy. Wéi sidd der dann op d'Idee komm, fir dat alles ze organiséieren? Majo, mär als Enseignanten haten eng Formatioun iwwer Zirkus gemeet an du hu mer einfach geduet, dass mer dat och mussen da mat de Kanner realiséieren, wat mer do flott Saache geléiert hunn. An dofir hu mer dat elo mat de Kanner gemeet. Mer sinn zwee Gebaier an du hu mer dat och flott fonnt, fir dat zesummen an engem Projet ze maachen, dass déi zwee Gebaier, déi wäit ausernee leien, och emol eng Kéier kënnen eppes zesumme maachen, dass d'Kanner sech kenneléieren, dass mär eis besser kenneléieren. An esou hu mer dat eben elo gemaach. A wéi laang hutt der gebraucht? A mat de Kanner schaffe mer ongeféier zënter Januar drun. An jo, an hunn all Woch ëmmer erëm widderholl a gekuckt, wéi ee Kand wat kann, wat, wou d'Interesse vun de Kanner leien. Am Ufank huet jiddereen alles e bësse gemat, experimentéiert. An herno huet dann all Kand sech spezialiséiert, dat wat et wollt maachen. An dann hunn, sinn d'Nummeren ausgeschafft ginn. An et war emol eng Kéier eppes ganz aneschters. Mir souzen net nëmme roueg an der Schoul ze bastelen an ze molen, mee mär ware wierklech elo bal 5 Wochen aktiv am Turnen an an der Paus an iwwerall hu mer probéiert, fir eben déi artistesch Saachen och net ze vergiessen an an de Virdergrond ze stellen. Wat immens flott war, ass, dass eben d'Kanner hunn alleguerten eng Plaz fonnt am Zirkus. Jiddweree konnt weisen, wat e wollt. An dat war eis immens wichteg fir d'Kanner. Mer haten och e puer behënnert Kanner derbäi, déi konnten och weisen, wat se konnten. A jiddwereen ass immens gutt integréiert ginn an war eng immens flott Ambiance vun Ufank bis zum Schluss. War virun allem doduerch erméiglecht, dass d'Kanner sech ëmmer méi gehollef hunn, déi Grouss deene Klengen gewisen hunn, maach hei, maach do, och elo mam Undoen an esou weider. Den David an de Jakob presentéieren iech lo Den Zirkus Luplamund. Wie wëll dann herno alles an den Zirkus schaffe goen? Dir alleguerten? Huet Iech esou gutt gefall? Waart der net nervös virdrunner? Ech jo. Ech bëssen. Et war immens flott, och ënnert deene Groussen, d'Léierpersonal. Mir hunn eis selwer och immens gutt amséiert a mir sinn zwar e bësse frou, dass et eriwwer ass, well et war awer elo e bësse stresseg ginn. An awer si mer frou, dass mer et gemeet hunn a mer géingen et direkt nach eng Kéier maachen.